صاحب الخيرات والحسنات والمغفرة والموازي İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin ve diğer Selahattin Osmani'nin ervahı için bu cami-i şeriften müjdeler eden ümmeyi, kaldıranın, dini, hayyimin ve cemaatinin afiyet intikal edenlerin cümlesinin olduğu için hayırlar, teşekkürler verdi. Millet İslamiye'nin sıhhat ve selameti için Allah rızası için. El-Fatiha. Allahu Ekber.